hauv tub si, lug taag nrho tub si, lug taag nrho tub si. Yog mej xaav tau koob moov hab tau txuj sa ntev hlawv moj nuav, thov caw mej lug. Vaajtswv Ntuj tseem naj nub tog mej, Vaajtswv Ntuj hlub mej, Vaajtswv Ntuj tseem cawm mej, Vaajtswv Ntuj yog tug kws sab dlawb sab zoo. Hmo nuav yog leej twg lug cuag Vaajtswv lawm, mej yuav tau txuj sa ntev hlawv mus ib txhis. Thov caw lug tam sim taag nuav. Thov caw mej lug tau, thov caw, thov caw cov phooj ywg nyob pem ko taag nrho tub si, thov caw mej lug, peb thov Vaajtswv foom koob moov rau mej. Lug taag nrho na, lug taag nrho na, lug taag nrho na, peb thov Vaajtswv rau mej na, lug taag nrho tub si. Yog leej twg xaav tau txuj koob moov hab no ces lug na, lug taag nrho na, mej nyob pem ko xav txaj muag na. Yog mej txaj muag ces mej yuav tsi tau koob moov hab mej yuav tsi tau txais txuj ci hlub ntawd na. Thov caw mej lug taag nrho tub si, tsi has tug ntseeg tug tsi ntseeg hauv tub si. Haleluyas. Lug na, txaav lub neej na, mej cov pem ko na, cov pem ko mej txaav kiv ntawm ko puab lug mas. Txaav lug na, txaav lug zuj zus na, txaav lug na. Txaav lug tom ntej no hab mej cov nyob nraag ko txaav lug ntawm no, txaav lug tom no. Yog hmo nuav koj npaaj sab lawm, koj xaav tau txais txuj kev hlub ntawd, koj xaav kuas koj lub neej zoo dlua, koj xaav kuas koj tau txuj koob moov ntawd dlua, thov caw koj lug hmo nuav, tsi has tug ntseeg hab tug tsi ntseeg huv tub si. Yog mej xaav tau txuj kev hlub ntawd hab xaav tau koob moov lawm, thov caw lug, thov caw mej lug taag nrho tab sis kuv yuav thov Vaajtswv. Peb cov phooj ywg ntawm no peb cov xeeb yuav thov Vaajtswv rau mej. Kuv tsi kuv mej li, mej taab tom lug, kuv taab tom lug puas yog? Lug na, mej taab tom lug na. Ok, lug, maj maam lug, lug txaav, lug txaav, mej cov txaav lug tom ntej, txaav tom ntej no, txaav tom ntej kom puab cov pem ko tau. Txaav lug, txaav lug ti ti lug. Mej cov kws tab tom nyob ntawm ko na, sawv ntsug, sawv ntsug huv tub si, kuv thov Vaajtswv rau mej, yog mej xaav tau koob moov tas sawv ntsug. Hmo nuav Vaajtswv txuj kev cawm dim twb lug txug mej, lug txug rau mej hmo nuav lawm. Hmo nuav yog zoo sij hawm rau mej, txhob tos mus txug thaum kws tag txuj sa es koj mam li ntseeg lossis koj mam li sawv. Kuv xaav kom mej sawv hmo nuav, kuv thov Vaajtswv rau mej, mej has lug kuv qaab ces mej tau txais txuj sa ntev hlawv ib txhis. Haleluyas. Mej thov Vaajtswv, mej has lug kuv qaab na. Mej cov pem ko sawv taag nrho tub si, mej lug, mej cov pem ko na, mej saib puab sawv tsawg tug na. Sawv tag los? Mej has lug kuv qaab na. Vaajtswv Huab Tais Ntuj, mej suav dlawg has lug kuv qaab, Vaajtswv Huab Tais Ntuj, kuv yog tuab neeg txhum, thov koj zaam txim rau kuv. Lub sij hawm nuav kuv zoo sab lees txais yuav koj ua kuv tug Tswv Cawm Seej hmo nuav. Thov koj foom koob moov rau kuv, koj zaam txim rau kuv hmo nuav, hmo nuav kuas kuv tau txais koj txuj koob moov hab koj txuj kev hlub, koj txuj kev hlub twb nchuav lug txug rau kuv lawm. Hmo nuav kuv yuav lees koj ua kuv tug Tswv moog taag kuv sim neej hab paab kuv lub neej kuas tau txais kev kaaj sab. Hmo nuav kuv tub kov yeej dlaab ntxwg nyoog lawm. Kuv muab kuv tus kheej fij tso rau ntawm koj, txhais tes coj kuv lub neej moog rau yaav tom ntej. Thov koj sau kuv lub npe rua huv koj phau ntawv kws muaj txuj sa ntev dlhawv mus ib txhis. Amees. thov Vajtswv mej cov phooj ywg na, mej sawv daws xwb nyiaj ntxawg lug, peb thov Vajtswv mej cov tim no na, lug peb thov Vajtswv rau mej, mej lug. Rồi xin mời những người là truyền đạo mục sư hay là mục sư nhận chức thì lên trên này cầu nguyện. Và những người dưới thì chúng ta giơ tay lên. Thov Vajtswv hab foom koob hmoov rau puab na. Peb npaj sab peb yuav thov Vajtswv pab rau peb, peb koom sab ua ke rau lub sij hawm hmo no. Vajtswv Huab Tais ntuj, kuv yog peb neeg nplaj teb tus Tswv, peb qhuas koj rau lub hmo no. Vajtswv, cov neeg kws tab tom sawv rau hauv ntawm no, yog puab tsaug sab txais koj los ua puab tus Tswv. Yog li ntawd puab txav txim sab yuav tso ib puas tsav yam kev txhum pov tseg. Hnub no lub neej yuav hloov rau Tswv Yexus koj. Lub sij hawm no koj yog tus kws muaj kev hlub kawg nkaus, koj tau hu cov neeg no lug tsuag koj Vajtswv. Thov Vajtswv tuaj koj pab rau cov neeg no uas yuav tau txais koj txuj koob hmoov, yuav tau nyob ze rau rau ntawm koj, yuav hloov mus ua ib lub neej tshab. Vajtswv, thov pub Tswv Yexus lug nyob nrug rau peb cov kws sawv lug ntawm no. Peb ua koj tsaug kawg nkaus, koj txuj kev hlub koj tau nrwg lug rau peb txhua tug rau lub sij hawm hnub no. Thov koj sau cov neeg no lub npe rau hauv koj phoo ntawv kws muaj tsuj sa. Koj pab cov neeg no tsaug sab lug ua koj me nyuam rau lub sij hawm no Vajtswv. Thov koj pab rau peb suav dlawg. Peb ua koj tsaug kawg nkaus rau lub sij hawm no, koj foom koj txuj koob hmoov nrwg lug rau cov neeg no, koj qha hab koj coj cov tuab neeg no kom lug hlub lug rau ntawm koj. Vim yog muab cov tuab neeg no rau ntawm koj, thov koj pab Vajtswv, thov koj foom koj txuj koob hmoov nrwg lug rau ntawm no. Peb ua koj tsaug kawg nkaus. Vajtswv, thov Vaj Ntsuj Plig koj tus kws nyob nrug peb, koj pab koj ua dlej num rau cov kws tub sawv lug ntawm no, lug txais yuav koj lub sij hawm no Vajtswv. Puab cheem tsum koj lug pab, koj lug txhawb rau puab, koj lug hloov puab lub neej, kom puab txhua tus tau zoo nyob kaj sab lug. Txhua tus kws tau sawv lug no lawv thov Vajtswv tuaj koj pab lawv leej kws txhua tus lub sab ntshaw, txhua tus txuj kev xaav kws xaav yuav txuj kev cawm dim ntawm koj Vajtswv. Koj pab kom txhua tus no yuav muaj txuj kev sib raug zoo nrug koj txij hnub no mus lawm yav tom ntej, kom txhua tus puav leej tau lug nrug koj nyob. Peb ua koj tsaug. Hmo no me nyuam muab tag nrho peb cov kws sawv ntawm no cob rau Vajtswv koj, cob lug rau ntawm Vajtswv, Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub kws yog tus Tswv Yexus tau lug tuam theej peb hmo no. Me nyuam peb ntseeg has tas hmo no koj lug nyob rau huv cov neeg no lub sab lawm, koj pab rau peb. Tsis tas li thov Vaj Ntsuj Plig koj yog tus kws tshawb, koj yog tus qha, koj yog tus kws pab rau cov no kom lug tsum hnub koj tau rov qaab lug tos peb ces peb puav leej tshwm ntsej muag rau ntawm koj Vajtswv. Lub sij hawm no peb thiaj li taij thov tej no lug rau ntawm kws Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub hab Vajtswv tus Ntsuj Plig kws zoo kawg nkaus lub npe. Amees. Haleluyas.